Wazalendo watukufu wa Komoro, Mesilamu tusana salamu ojuya hanyu bubiha zentosaza hanyu rambi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikari kansi vanu si ukansi hadzina la mwana mkomori haranya mkomori indi manu kane kari kansi vanu si usubuti rirongowa izwe kaundu rionao haruma lejafamo la hatu ngikwezi ngari mrongo zao ni daula ya Komori ukaya ikangabo wandikao kwa na usubuti warongoze daula ya Komori singari ngambao kangari jusubuti rimwambi yenu kana izo mrendao si haki na nyina mwelewe ya ukasababi eza sababisha lelo rambao daula ndabo balo maranya ewa ngengari mwambi yao ni daula zenrongo ikao ndo mrendao yensi ya Komori ne mwana nsi mkomori si haki thumma si haki. Ebanu nyinyi hakika ya Mwenyezi Mungu ngamju hao mwerema masalale mwejiunda haruma ngoma handanyi nyuzi na nai ikawe ngoma heli mkohi zina wezinona hii yotsofana nanyi halafu zinu ukakweli wandu hamandanyi yensiyo mbabanu ikaundo ya rema mwanansi ya kozao rikaufikiri ya ukana umbabanu ikaundo mshere hiyo valanga mshere hiyo madama mbuwa mna entreprise madama lesu alalahe maji lihundana na shawiri wanungu wafereshe ya nao lesu alalaho mwenje lihundana na shawiri wanungu wafereshe ya nao shaki kama Mwenyezi Mungu kweli bwa Komori owandu wanu kwatsi na mradi wao owandu wanu kwatsu hozwa nensi ne mwanansi ike haki kama Mwenyezi Mungu haina mnji wajohende ne watsinzwa mbuzi wajuhe ware mesalale no awe mwanansi ngukozo no daula Komori tside hali ebala nyinyi badza hatu boaze wa hatu bo mashababi mabani hatu ebanu nyika mmono haya wakati mkohenda rumwema salale yala mrejei harumwema laho ya hanyu kamtsuhundra maji mwatsojiboleleya kamtsuhundra maji mwatsofuwa embabi zanguo ikaundo zaka mwazivaya ngari mwambi yao ni bwedaula ukatsi haki hokalelo hakika Mwenyezi Mungu bojuna yidi kutsina urendao harumale shirika la maji na mwenje ikiaka Mwenyezi Mungu ngo hundro maswa ya udonji haruma mnji wejiunda haruma salale shakutsu fikiro mwiswao neze doma na warengaru mwa Komori inutsi haki bodaula inutsi haki bodaula lazima rimwambie nukana zendrongo mrirenda si wanansi zinsi haki ngabo wakati kauka mnau yeshi heli ya lazimu kwezi watukufu wa Komori ngamina masuala menji niko ujuzisa ebanu simaranya wa Komori vanuri hana wanduri waengao na wanduri wanzao ebalaje jana badzadze wa homji waezi wa Moroni yezi ya kane kililu na mwinyi baraka mwaka urenga mikeka mwehala vo place independence bema jaya katsu velwa bae majikatsu huja
ebanu zabarindi ni bazaze wa moroni lelo mtofanyezo makafanya si haki kwa Komori. Kwezi daula ya Komori izori mwambi yao ni karnamka mnaujua unjia haruma miji ya ufanya masalale nwe mwana mkomori ngukozo mwana mkomori ngukozo si maji si mwenje ala kuli hali na mhozwani isidi ngosi baka mnaujua haukaya nga msikitiho maraia wa Komori ritso haruma janibu za parti ritso haruma janibu za siasa za barindi nisi maraia ritso ujuhara revolte zi haki za hatu eba nungari konswe namna inu hatandi eba nungari tuko shindari yeshi haruma mji waezi wa moroni vatsina maji vatsina mwenje nsufu mbuwa zenziya za hema bavu ala kuli hali tsi haki wa Komori. Kwezi mashababi wa Komori ritso haruma janibu na mkera dhiri juhedi ngosi na mkera dhiri juhedi ngosi haukaya mwengoni mwezi nsikitishao dokanga muhungo wa Komori wamba wa Komori ikaungwa defandeo ezi ya peu hamanda inu nado usubuti wambeukana emuwahe daula hapuwa ngayo ambesezo ngayo za urende marainya nai shamtsuwa na zengayo za hemwa na mkomori kao emasikitifu madziro niko yaona owananyaso wenji wanu wananyasi kao ngwa Ulaya ngwa enshiyo ngwa juwa uka ngwa enshiyo haruma maji ngwa enshiyo haruma mwenje ngwa enshiyo haruma nzia ikao ba Komori mjwele wana mnaje eba nuzengayo za hemwa he daula zapulwa enda zi owa Komori ngo vanu na mwende mwaonele shirika la hahaya iloti shirika la mna entreprise waranya ngo una mezi 6 ya kamili kwa jaliwa ahon tsuvu muwo wasaya mwanadamu hamandu wongu do enshije mwanadamu hamandu wongu do kawyenshije owa kaharumasa societe owa nduwa watondo hazini wabe wala retraite no wakati abidi wabe wala retraite ko jaja hoka kwa susutene yezimbi ngeba nyinga manzori ke haruma daraja hindi wa Komori hakika Mwenyezi Mungu mkobja bana mko hamba ukana banu ngari yengao yezimbi ya peu hamanda yinu siyaki wa Komori thumma sihaki inu wajibu wangu hamanda si ritsoharu majanibu ya siasa rijeri wonesewo sikitifu ne maisha madziro yaremawe mwanansi mkomori ya enshiyo eba narujuka uyeshije batsina maji yarujuka uyeshije batsina mwenje na wandu ikawa mbangu ndo haruma emergency ya 2030 kamtsuno kanazi nwaibu eba nukweli hakika Mwenyezi Mungu ngamuhe yao banumwe jifahari haruma hindi haruma daraja hindi na mronese ngenyi wandu wananyasi mlo Ulaya mamba wezinu ngiyo njema na mtsojazanyu mwaja mwatangaza fikira mbi zaho wandu wanu mwawasaidia mwarirwa hitwa hindi haukanyitsi wandu mjoka humbisa wandu walelensi eko wandu ndanyi izo ndrabu ni wandu mlo haruma bahanu valo mwenje valo lopitali valo nzia valo msomo valo unono mtsodobi ramamba ukana owandu wanu wapangayo bangu arirendo nayi owandu wadobo nze mshangiria wembaye zinu nyitsido wandu mjoka uja mrinikeleso na fikira za usaidiensi inu wandu tsindanyi kera dhirdo mbilana kwezi watukufu handani tsijuhanza ezahehe na mrungene arguma ya hae namna ya kurunguwa shatsi juhanza hena mwanadamu
uheyo banu yaoneseze tabu omba banu zilio namne kawe kari zamba laan lambe senga zidubadilishia ngasina mahana mahari heya banu rifethe hila nao ride yao miji hatu ritsula nao zenguo eza shanje hindi majiaja omwenje uja ariende tu kabati za shanje ebonge tijomba wananyasiri heo ba karika radhi raransi ze kufuru na dola uso ekamru hajabangu yaonesa utukivu namne mwanansi ya ishio harumamesha madziro au kama aminukane kari jabanu rizamba laan lahwenda mwendo wajohelewa washanje kwezinga mparu mashababi hamandami maranya rowalo mwali rowalo nzuani rowalo ngazija na rijuhe ridaize hakiza hatu ebongeti johanza hahumbisiziwa harume video yinu nando wananyasi watendeya ye societe civile waripare rendera ombedu wa place independance ya hemesha madziro ya remawe mwanamkomori ilia badili au kama nuangujwa homba dua ilie maisha ya badili owalona zedomana wabadili ekakwatsu badili mnyezi mbuya watowe haraka yabo insha Allah bala lambe sengari jokana zo amba ewangenga mndongozoni wananyasi wa mwali wananyasi wa nzuani haina mruna himebanu ya rongowe ze hakizaho banu ziliyo nane kaho saho pareni ritaheze hakizatu na risihe mru ya tike mhara bainu densi ya hatu mru ya tike mhara yepirizo ila ilefanyiwa sirilona mo emazamo yafanyiwa wajohufa ngera hii ya shababi mkomo rutike mhara hojitamka uonese ezuhundrao harumensi yabo bayanu masikitifu madziro siwanu rambarirengensi rambarirenge uhuru rilona mageritso kabanu haruma madhwalimu wezi warengensi ya hatu watsori simbambi hata no ala kulli hali tiyaki madhamana wa daula madhamana wa daula waritsuhanza rambe madhalimu na mkera dhimsikinie le taifa la Komori na mkera dhimsikinie raia mkomori bera ya mkomori mkozo raia mkomori ranzinda bala hata habasa raia mkomori yatsuparo honda na khair si haki gabo wangu waone sawa yauka Komori nge julihani hao ye faida ya he Komori ne mwana mkomori wa hundaindi isi wa haka raisi wa ya Union Africaine na mnambi ye wa Komori nge Athman Azali wa haka raisi wa hele wa Union Africa ye Komori ne mwana mkomori shora hundaindi ye Komori hunduindi ye mwana mkomori hunduindi lelo hajare ngezi ya mahamfukare mruna nambiye era ye mkomori hunduindi ye Komori hunduindi Shami Safara janana shihwi ikao ketsu rwali ya marunda harumo wa Komori shawe marunda ya johenda haja dokayende mjini watinzi wa mbuzi wazine henai yabo basi abone suala lihisa abwe Komori undu singari zambao ba kangari mwambi yao ni bodaula marengensi ya hatu henye zendrongo mrenda we era ya mkomori ngukozo ngabo wakati kawera ya mkomori ngujo
ngujoshe meza mbetside namna yinu nwekera nyamkomori hajuhashe meza kamna uyeshindro hauka kamna ujo uyeshindro rikeba nujuma uyeshina hii ngari mwambioni nyimwandu mwarenga dhamana za daula henye mwanansi ngukozo eranyamkomori ngukozo kamuhozo anisi bakari tsujwa nyi wandu hindrini ijekesi wandu hindrini ngeni wajibu rijeri mwambieni yaukana nyi wandu mwarengensi hatu mwende sawa nano wandu wano harumale dingo la hemba ezinu waishangiri yao ngari wambiyao kana stop ekanga nyina ndrongoza hanyu nsusite madzina vanu shekanga nyina ndrongoza hanyu nyimdoho ulaya mshangiri yao le dingo la hemba ezinu kairimje banyitsi walezi njoka unika wandu leso nado wakati mwambawe komori pwangayo mahale kaunga haru matabu ya maji gasi haru matabu ya mwenje tabu ya nzia tabu ya mbendwa hula halafu mdobira mwamba ukanae komori ngepwangayo na mtso ujakunwindi kwa kamjajo shinda mbakishevanu dijuru za kamili zendabu za hanyu na unafiki wa hanyu womloa yiho ezanyu zendao na mdaze mribuli yesiriko zao rambe tsi haki ngenga mparo mashababi wa Komori maraiya wa Komori hamandami mtu haru majanibu za siasa no narijuhedi ngosi rambe tsi jao enzi hatu kena utorengwa nikundi shawandu wafanyezo wanzao vahera nyamkomori ne mwana mkomori yatsoka banu juma tsolembele roho sidi halili narijuhe ritaheze haki zatu hendi sijoka uri hundra zijojo uri hundra ekaufa ukana moko na mradi ngena rijuhe mashababi wa Komori ritsoharu maparti narijuhe babanu raia weu juhasi pareni hata hase haki zahe batsina mru wa siasa komaza barindi nirijoba kishena mna inu ritilwa mwetreya rifanywa mashinu shamba za barindi mwana mkomori ngoriyo hindri ya ujuhoda isa haki zaho mtwanza ni kemle sha mtsoka ujabanu njenrongoze daula ya Komori ya ukana hizo mrendawe ranya mkomori tihaki thumma tihaki sha ngari mwambianu kana wakati yopera enye indensi hatu ngamukazo banu na wosha marhaba menji owandu wajoka wandungu nano wajohu ndunga banda banu na wosha marhaba wanama habari za Komori vatsinaudiwaza wananyasi wa Chaine Libre de Komori vatsinaudiwaza wanadamu mbabanu kaundo waliyo Mwenyezi Mungu najeleko wandu wado harumo mji kaundo nazaliwa mji wa membo ajua mtsami huli ngwajelekengwa wanono vatsinaudiwaza mji wa hangu nado mji wa Nsujini Mwenyezi Mungu ajendeleko na nyasi waloma gobani Mwenyezi Mungu ajendeleke kwa wanono Mwenyezi Mungu ya watu ya haraka inshallah yabongenga mumlahoni banu ni mwambienu kana garjona na wakati wa satsena yabongenga mtsao samaha ika ni maraiya niko mrongozani ikatsi ka urongo wa haku zimtabishani ngamjon samihi esatida wao ni warongo zao waonsina haja nao wansamihi shada ni maraiya mko kansi banu mko udunga za fikiri kaundo zilona iraiya mkomori zilone mwana mkomori yabo ngaminukana hatanda yabo ngamumlahoni ni mwambienukana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngarjona na wakati wa satsena ikala kalmauti arrihiza zijama pia salam ahsantum marhaba menji